Griffith Rhys Davies dwi'n astudio yng nghampws Coleg Meirion Dwyfor Pwllheli a dwi'n neud lefel A mewn cerddoriaeth, mathemateg a Chymraeg. Nes i benderfynu dod i'r coleg yma am nifer o resymau. Dyma'r coleg agosaf i'n nghartre i byw yn Chwilog. Ond hefyd, oedd y coleg breu argraff fawr arno fi yn yr dyddiau agorad. O'n i'n teimlo'n gartrefol iawn yn yr adrannau. Oedd mae'n handi hefyd wrth gwrs bod yr holl bynciau o dan yr un tog ar yr un campws, lle mae fi'n gorfod teithio i wahanol campusau. Dwi wedi gwneud lot o bethau, cael cyfleoedd arbennig yn fy amser yma. Dwi wedi cymryd rhan mewn 2 sioe gerdd, cynhyrchiadau o Whistle Down the Wind a High School Musical drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi wedi bod yn rhan o'r band a hwnna'n brofiad arbennig, wedi dysgu lot a dwi wedi gallu defnyddio hynna i helpu fi efo'r cwrs lefel A cerddoriaeth. Dwi'n teimlo bod y coleg wedi ymwthio i allu cyrraedd yn uwch na ella fyswn i wedi teimlo cynt. Hefyd dwi'n teimlo bod fi wedi tyfu mewn hyder. Dwi wedi bod yn gadeirydd ar yr Undeb Gristnogol yn y coleg yn y nghyfnod yma a dwi wedi bod yn gynrychiolwr cwrs. Mae wedi bod yn brofiad arbennig i fi i weld sut mae sefydliadau fel yma'n cael ei rhedeg a dwi wedi dysgu lot am fod mewn cyfarfodydd ffurfiol a swyddogol a bydd hwn yn sgil byddai'n gallu defnyddio yn aml gobeithio yn y dyfodol. Blwyddyn nesaf ar ôl cwblhau fy nghwrs o fama, dwi'n gobeithio mynd i Aberystwyth i astudio Cymraeg. Cwblhau fy nghwrs o fama, dwi'n gobeithio